wiki yatha tinayambapo kufotokoza zokhudza ashirk at-ta'a, ndipo tidanena kuti iyi ndi shiriki imene imakhudzana ndi kutsatira cholengedwa cha Allah mu zinthu zimene Allah waletsa kapena kuloleza. Ndiye tidanena kuti pamene munthu akulamulidwa kuti achite chinthu cha haramu, iye uja ndi kuchichita chinthucho mopanda kukakamizidwa, pamenepo iyeyu wachita shirki mu gawo limeneli. Chimodzimodzinso ngati iyeyu angasiye kuchita chinthu chimene Allah subhanahu wa ta'ala wamulamula, kuchisiya chinthu cha halal chifukwa choti ena ake akuchipanga kuti ndi cha haramu, iyeyu ndi kuchisiya chimenecho mopanda kukakamizidwa, adziwe kuti wachita shirki mu gawo limeneli. Ndipo tidapereka aya kuchokera mu sura at-Tauba yomwe Allah subhanahu wa ta'ala akukamba za Akristu ndi Ayuda kuti ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masiha ibn Maryam. Iwo atenga ophunzira awo komanso akuluakulu awo ampingo kapena kuti abusa kukhala milungu pambali pa Allah subhanahu wa ta'ala, komanso amupanga Mesiya mwana wa Mariya kukhala mulungu wawo. Koma wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu. Iwo sanalamulidwe kupatulapo kuti ampembedze mulungu yemwe ali mmodzi, yemwe palibenso wopembedzedwa kupatulapo iyeyo basi. Subhanahu amma yushrikun, wayeretsedwa iyeyo Allah pa zimene amamuphatikiza nazo. Kusonyeza kuti Allah akufuna kuitenga ntchito yoyambirirayi kuti ndi shirki. Ndiye aliyense amene angawatsatire ansembe, angawatsatire azitsogoleri kuti iwowo atha kupanga zinthu zimene Allah waziletsa kukhala zololedwa, kapena zimene Allah waziloleza iwo nkuzipanga kuti ndi za haramu, ndiye kuti ife tikawatsatira tigwera mu ashiriki imeneyi. Ndipo tidapereka hadith yochokera kwa Adi ibn Hatim yemwe akunena kuti ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa fi unuqi salibun min dhahabin, ndinabwera kwa mtumiki wa Allah mtendere madalitso zipite kwa iye pamene mkhosi mwanga mudali korona wa golide. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adandiyankhula kunena kuti ya Adi itlah anka hadha alwathan, chotsa pakhosi pakopo fano ili. Ndiye apa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akupanga mkanda umene umavalidwa mkhosi umenewu umene umakhala ndi mtanda kuti ndi fano. Wasami'tuhu yaqra fi surati Baraa, ndiye ndidamumva iye yakuwerenga kuchokera mu sura al-Baraa yomwe ndi sura at-Tauba, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, atenga ansembe awo komanso abusa awo kukhala milungu pambali pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye potanthauzira mtumiki mawu amenewa adanena kuti ama innahum lam yakunu ya'budunahu, akakhala iwowo sikuti pa chilungamo chake amawagwadira kugwetsa nkhope zawo pansi kuti anenede zoti iwowo awatenga amene kukhala chani milungu yawo, walakinnahum, koma kuti iwowo kanu idha ahallu lahum shay'an istahalluhu, akauzidwa kuti ichi ndi cha halali iwo amatsatira chimenecho amachitenganso kuti ndi cha halali, pamene Allah subhanahu wa ta'ala chinthucho achipanga kukhala cha haramu. Wa idha harramu alaihim shay'an harramuhu,
ndipo iwo akapangira china chake kukhala cha haramu amachitenga chimenecho kukhala cha haramu ndipo amachisiya. Kumeneko ndiye ndikuwapembedza komwe Allah akunena mu aya imeneyi. Ndiye ndikukumbukira kuti tidayibweretsa nkhani kuti ikutifikitsa pa utsogoleri umene mwamuna ali nawo pa mkazi. Allah subhanahu wa ta'ala wampatsa mwamuna utsogoleri, ndipo mkazi akuyeneka kuti atsatire muzimene mwamuna akulamula. Ndipo tidanena kuti pagawo limene litichedwapo pa chifukwa choti ena mwa akazi amatenga kutsatira mwamuna ngati ndi gawo lompembedza mwamunayo, ndiye amanena kuti ine sindingakutsatire iwe chifukwa iwe siwe mulungu wanga. Ndiye takhazikika pagawoli ndi cholinga chofuna kusiyanitsa pakati pa kumvera mwamuna ndi kumpembedza mwamuna potengera shiriki imeneli shiriki at-ta'a. Ndiye ndikukumbukira kuti tidapereka ulangizi kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala omwe akupereka mu sura An-Nisa kunena kuti ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Amuna ndi qawwamun pa akazi potengera zomwe wapereka Allah kwa ena kusiyana ndi enawo, komanso pa zimene amuna amapereka kuchokera mu chuma chawo pothandiza akazi ndi ana. Fasalihat, tsopano akazi amene ali olungama, qanitatun, malipiro awo powalipira amunawa amayeneka kukhala omvera, hafidhatun, komanso osunga lilghaibi pamene amunawo palibe, bima hafidha Allahu, muzimene Allah wawauza kuti azisunge. Ndiye ndikukhulupirira kuti tidafotokoza tanthauzo la qawwamun kunena kuti ar-rajul qayyimun 'ala al-mar'a, mwamuna ndi qayyim pa mkazi, ay huwa raisuha wa kabiruha wal hakimu 'alayha wa muaddibuha idha wajjat. Tidayankhula motero. Komanso liula qanitat tidalifotokozaso kuchokera muzimene Ibn Abbas radiyallahu anhuma adafotokoza kuti zikutanthauza muti'atun li azwajihin, akazi amene amakhala omvera amuna awo. Ndiye tidaperekanso ulangizi kuchokera kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam mu ahadithi ochuluka kwambiri. Ndiye pana atsala hadithi imodzi yomwe sitidafune kuti tinene mu chifuniro cha Allah, ndipo Allah adatipatsanso kuthekera kumeneko kuti tisayinene. Ndiye insha Allah tinena lero, chifukwa tikanayinena tsiku limene lija anthu ambiri mukanaganiza molakwika, mwina mukanaganiza kuti chisilamu ndi chipembedzo chimene chimapondereza akazi mu njira zosiyanasiyana. Ndiye tidayisiya dala ncholinga choti tifotokoze ma ahadithi ena onsewo kuti tikamadzafika pa hadithi imeneyi mudzakhale kuti mukudziwa zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam amatanthauza. Hadithi imeneyi akuifotokoza ndi Anas ibn Malik, ndipo iyeyu akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala la yasluhu li basharin an yasjuda li basharin, sizilizoyenera kuti munthu agwadire munthu nzake. Walau salaha an yasjuda basharun li basharin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha min uzmi haqqihi alayha. Zikanakhala kuti ndizololedwa kuti munthu agwadire munthu nzake, ndikadamulamula mkazi kuti agwadire mwamuna wake chifukwa cha kukula kwa udindo umene mwamunayo ali nawo pa mkaziyo. Walladhi nafsi biyadihi, ndiye ndikulumbira mwa yemwe mzimu wanga uli mdzanja lake.
law anna min qadamihi ila mafriqi ra'sihi qurhatan, zikanati mwamunayo kuyambira kuphazi kwake mpaka na kufikira pamwamba pa mutu wake pali chotupa, qurhatan pali thuza, tanbajisa bilqayhi wassadid, ndiye chithuza chimenechi chikutulutsa magazi ni mafinya. Thumma aqbalat, kenako mkazi ndikubwera namanyambita magazi amenewa amene akutuluka pachotupachi komanso mafinya amenewa. Talhasuhu ma addat haqqahu, mkaziyu sakadakwaniritsabe udindo wake pa mwamunayo, kusonyeza kuti sakadathokozabe moyenerera. Chimene mtumiki akufuna kutsindika pamenepo kuti kuthokoza koyenerera kumene mkazi akadachita pa mwamuna wake ndiye ndikupanga sajida, chifukwa kunyambita zimene zikutuluka pa chotupachi sizokwanira kuti mkaziyo ayamike kumuyamika mwamuna. Ndiye apa zikusonyezeratu kufunikira kwa mwamuna pa mkazi. Bambo wake, mchimwene wake, ankolo wake, kaya ndi agogo wake, ndiye na mabali yake sali wofunikira kwa mkaziyo kuposa mwamuna wake. Pointi ndi imene. Ndiye hadithi imene tinaisunga dala ndicho lingajonera kuti tidzayifotokoze lero. Ndiye alhamdulillah kuti Allah watipatsa kuthekera tayinena kuti mtumiki wa Allah ndithu akutsindika za kufunikira kwa mwamuna, yemwe mkazi wakwatiwa kwa iyeyo ndipo akufuna kuti akalowe ku janna, akuyeneka kutsatira malangizo amene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akupereka, komanso amene Allah Rabbul Izzati wal Jalali adangoyankhula mwachindunji mu Qur'ani. Ndiye mtumiki kuchokera pa aya imene ija adayankhulapo zambiri. Ndiye tidalonjezananso mukakumbukira kuti tikamba za Umama, malangizo amene adapereka Umama binti al-Harith. Uyu ndi mmodzi mwa akazi amene adalipo mu nthawi ya umbuli chisilamu chisanafike ku dera la Aluya. Iye adali wachiluya koma chisilamu chisadawapeze. Mkazi ameneyu adapereka malangizo abwino kwambiri kwa mwana wake wa mkazi amene ali Ummu Ayas binti Aufi ibn Muslim al-Shaybani, munthawi yomwe amakwatiwa kwa Amr ibn Hijr, yemwe adali mfumu ya dera lina lake ku Yemen. Ndiye popereka malangizo ake Umama binti al-Harith anapereka malangizo amene akugwirizananso kwambiri ndi chiphunzitso cha Chisilamu. Ndi chifukwa chake maulama adasunga zokamba zakezi, ndipo adatambasulamo ndithu kuchokera mu zimene adafotokoza Umamazo. Anatambasula zinthu zambiri zimene zikupereka phunziro kwa mkazi wa pabanja. Ndiye ifenso titsatira m'mapazi mwawo pofotokozanso izizi kuti mwina inuyo mupindulezo. Umama pofotokoza adayamba kunena kuti ya bunayat, ewe mwana wanga wa mkazi, innal wasiyata law turikat li'aqlin au adabin au makrumatin wa hasabin la taraktu lak. Ulangizi ukanati umasiya anthu kuti usawafikire, kapena kuti ulangizi ukanati sumaperekedwa kwa anthu amene ali ndi aqil, ali ndi nzeru, komanso ali ndi khalidwe labwino, komanso ndi olemekezeka ndipo ndi abwino mu ntchito zawo. La taraktu lak, ine ndikanakusiya iweyo sakulangiza. Walakinna, koma kuti alwasiyata tadhkiratun lilaqil, ulangizi ndi chikumbutso kwa yemwe ali ndi nzeru. Ya bunayat, ewe mwana wanga wa mkazi, innahu law istaghnat almar'ata bighina abawayha wa shiddat hajatihima ilayha
kunti aghna nnasi ani zawji, zikanati zili zomukwanira mkazi kukhala mkazi wokhutira ndi chuma cha bambo ake, komanso kufunikira kumene makolo ake ali nako pa iyeyo, ndithudi iweyo mwana wanga ndiwe mmodzi mwa anthu amene ali osafuna ukwati. Iwe ndi mmodzi mwa anthu amene sakufunika kuti atani alowe m'banja, chifukwa uli ndi chuma cha bambo ako akhoza kuchitira china chilichonse. Komanso ife tikukufuna kwambiri, sitikufuna kuti uchoke pa khomo pano. Walakinna rijal, koma udziwe kuti amuna khuliqu linnisai, adalengedwa pa chifukwa cha akazi, kama hunna khuliqna lirrijal, ngati mmene iwonso adalengedwera pa amuna. Apa pali pointi yofunikira kwambiri yomwe mkazi akuyeneka kuidziwa. Alipo ena mwa akazi amene amayankhula kunena kuti I don't need a man, amuna alibe ntchito kwa ine, komatu chonsecho ali ndi ana awachokera kwa ndani? Kwa mamuna. Ndiye pa chifukwa cha kupsa mtima kumene iwo ali nako pa zimene amuna ena adawachita, iwo aja amayankhula mawu nena kuti sindimafuna mamuna ine, koma kumeneko kumakhala kudziononga iwowo komanso kuononga anawo ndi dera limene akukhala. Komanso mudziwe kunena kuti malangizo awawo amene akuperekawa ndi picture yabwino yomwe imapangitsa kuti maanja amene analipo m'mbuyomu amakhala ndithu nthawi yayitali poyerekeza ndi maanja a nthawi yathu ino. Chifukwa ngati kholo likumufotokozera mwana wake izizi, zikusonyeza kuti akufuna kumuuza za kufunikira kwa ukwati. Ndiye wina lero akanena kuti sindikufuna ukwati, mpakana tikabwera ngati kwa America, boma limapanga support ma single moms, ali ndi ma incentives amene amapereka kwa akazi amene akungokhala ndi ana popanda bambo, yani kuti akulera ana okha popanda mamuna, akumakangotenga mimba then basi ndikumakalera kuti ndikakhala choncho ndikhala pa support kuboma azindipanga support. Kusonyeza kuti anthu mu nthawi ino sakudziwa ubwino, nde akutenga ukwati kukhala chinthu chimene chili chomupondereza mkazi, pamene m'mbuyomu anthu amautenga ukwati kukhala chinthu chomuteteza mkazi. Ndi akupitiriza umama kuti innaki qad farakti aljawa alladhi minhu kharajti, iweyo ukutuluka nyumba imene iweyo umakhala, ndipo watarakti al'usha alladhi fihi darajti, ukuchokanso muchisa chimene iweyo wakulira, ila makrin lam ta'rifihi, ndiye kupita kumalo amene sukuwadziwa, wa qarinin lam ta'lafihi, komanso kwa mzako amene sukumudziwa bwinobwino. Apa muona kuti maanja akalekale zimatheka ndithu mkazi kukakumana ni mwamuna amene mmoyo wake sana kumanepo naye, banja anso ndikumakhala zaka zambirimbiri. Lero lino wina nkumayankhula kunena kuti ndizosatheka munthu kungolowa mu banja popanda kudutsira mu chibwenzi. Mukadzangomva anthu akuyankhula mawu amene kunati ndizosatheka banja kungoyamba basi, ungoyamba banja usadziwana bwinobwino kukhala pa chibwenzi miyezi olo chabwino, ena amakhala zaka mpaka na zaka 10 20 akuti akudziwanabe. Anthu amene mudziwe kuti ndi anthu amene ali achiwerewere, chifukwa kumudziwa mkazi sikungaponse kuwafunsa anthu ena za mmene mkazi alili. Anthu ena ake ati amene akumudziwa mkazi amene amakhala moderamu, kumene kuneni kumudziwa kumene chisilamu chapereka. Ndiye munthu akupanga justify kunena kuti maanja amasiku ano anzosatheka amwene kuno ndi ku Malawi, sharia yanuyo muzikapangira konko ku Saudiko. Anthu amene mungozindikira kuti ndi anthu amene akufuna kuononga dziko lapansi, chifukwa ndizotheka ndithu kungomudziwa mkazi kudzera mwa anthu ena, ndikukafunsira banja zinazo tsopano ndikumadziwana bwino muti banja. Koma ena amene ataliya mpaka na akazi ena amayankhula kunena kuti mamuna sizingangotheka ngolowa naye pa banja langa, simesa amafuna kuti mudziwane kaye. Mudziwane kaye kuti kodi kuchipindazi kapanga bwanji inu mkazi mpaka na kumafika poyankhula pene pa ndi zinthu zoopsa kwambiri. Ndi maanja awawa amakhala ndithu maanja olimba,
kachifanira kuti amayamba mu ndondomeko yoyenerera. Pamene munthu akudutsa muzibwenzi mudziwe kunena kuti mtima wake umakhakhala, chifukwa chibwenzi ndi njira yopanga practice kutha kwa banja. Chibwenzi ndi njira yopanga practice divorce, chifukwa chanena kuti mkazi apanga chibwenzi ni mwamuna uyu, kenako apsetsana mitima asiyana, akapanga chibwenzi ni mwamuna wina. Apa chibwenzi chijaso chikatha mtima uja supsa mtima kwambiri, umva kuwawa pang'ono chikatha chibwenzi chimenechi. Akabweranso mwamuna wina udzamva kuwawa pang'ono, akabweranso mwamuna wina udzamva kuwawa pang'ono kwambiri. Zotsatira zake mtima uja tsopano makakhala. Ndiye mkazi uyo amakhala mkazi wosanyengerera amuna. Ndiye mudzaone kuti akazi ngati amene wawa akamalowa mbanja amakhala akudziwa chimene mwamuna amafuna. Akazi ambiri amene adutsa munjira ngati imeneyi, kapena amene akhalapo pa banja ndiye banja lawo kapena manja awo atha chifukwa cha khalidwe lawo lonyasa, atha chifukwa cha kukula mtima kumene ali nako, atha chifukwa cha mwano umene amamuchitira mwamuna. Iwaja akakhala kuti akufunsiridwa banja ni mwamuna, amadziwa ndithu chomwe mwamuna amafuna. Amadziwa kuti mwamuna amafuna kumveredwa, mwamuna amafuna kupatsidwa ulemu, mwamuna amafuna kuti mkazi akhale loyo, mwamuna amafuna kuti mkazi asamacheze ndi amuna ena amene asali maharamu ake. Zonsezo amadziwa. Ndiye amavala chovala ichichi chimene chili chabodza. Ndiye mwamuna akakwatira akapeza chimene iwo amafuna chicha, nangasa amafuna banja limasowa, ndiye amapanga ngati kachinyengo komunamiza mwamuna uja kuti iwo ndiomvera, ndiovomereza china chilichonse, akapanga zimene mwamuna azikawalamula. Akakangolowa mbanja muja amakabwerera tsopano mu iwowo enieni mmene iwo analili. Ndi zimene mmaona kuti kungotha miyezi ingapo mkazi wayamba mwano, kumuuza ichi ayinezenso singapange kutere basi. Zonsezo zikuchitika chifanira kuti chani? Akazi akudutsira mu nyengo zimene iwo zikuwapangitsa kuti akhale ni mitima yokhakhala. Chimodzimodzinso ngati mwamuna akudutsanso mu nyengo imene muona kuti mwamuna wake samakhala wonyengerera. Ndiye Chisilamu chikayika ndondomeko kuti tisapange zibwenzi, chimakhala kuti chinaunikira zoyipa zimene zilipo kudzera mu chibwenzi. Ndiye mayi awa kumuuza mwana kuti iwe ukupita kwa qarinin lam ta'ala fihi, kwa munthu kapena mzako amene sukumudziwa. Ndiye fakuni lahu amatan, kakhale kwa iyeyo ngati mzakazi, ukakhale kwa iyeyo ngati kapolo wankazi. Yakul laki abidan, udzampeza iyeyo alipa iweyo ngati kapolo wa mwamuna, adzakupangira zimene iweyo udzafune. Ndimamverera mayi ena ake amayankhula kunena kuti ineyo ndili wachichepere ndinkadabwa kuti ndi chifukwa chani amuna amene ali ochita bwino mu moyo uno, amabizinesi awo akuluakulu, amaudindo awo, amakwatira mkazi amene ali osaoneka bwino. Akazi oneka bwino ambirimbiri timangoona akungoyenda kusowa amuna, akungopatsidwa ana akulera okha akuvutika, akapanga ejeni ntchito kapena mabizinesi awo ndikuti amakhala akungogonedwa ndi amuna ena. Kodi chimene chili ndi vuto ndi akazi awawa ndi chiyani? Ndipo chimene chili mwa akazi awawawa amene ali osaoneka bwino ndi chiyani kuti mpaka nafike kuti amuna akwakwatira? Ndiye mayi amanena kuti ndikupita kwa nthawi ndinazindikira kuti akazi amene ali ooneka bwino amagwiritsira ntchito kuoneka bwino kwawoko pofuna kumulamulira mwamuna. Ndiye mwamuna mu chilengedwe chake safuna kulamulidwa ndi mkazi. Pachifukwa chimenecho akazi amene amakhala womvera, amene amakhala wotsatira zimene mwamuna akuwauza, ndi awo amene samakhala wooneka bwino. Ndifake amuna amakakwatira akazi amenewo ndikusiya okongola ndi amakangogonana nawo basi kungowasekeretsa. Koma mkazi amene amazoza kuti uyu ndi mkazi watsogolo, ndi mkazi amene amamukazika pati pa nyumba. Zimene zoti amayankhula ni mkazi osati mwamuna yayo.
ndiye muona kuti mkazi akakhala wodzipereka kwa mwamuna, mkazi akakhala womvera zimene mwamuna akunena, mkazi amene ulanyase cha mtundu wanji, ndi mkazi wabwino pamaso pa mwamuna, ndi wife material pa Chingerezi mwina tikhoza kutero. Ndiye mudzaona kuti atsikana amasiku ano akangokwatiwa miyezi ingapo banja lichalata, ndi chifukwa chonena kuti akumalowa mbanja muja ndi kukongola kwawo kuja ndi thupi lawo labwino lija, ndi akumaona ngati kuti zimenezo ndi zimene angamulamulire nazo mwamuna. Mwamuna akauza zotere akumati ayi ine ndisamverewe chifukwa banja lino likatha akandikwatira ena, ndi akumangotha manja akakhala ndi mwamuna uyu mwina chaka ulozaka, kupezeka zoti iyeyo ali ndi ana onsewo bambo awo ndosiyana-siyana, ana ambirimbiri koma abambo osiyana. Mwana uyu bambo wake banja linatha, mwana uyu bambo wake ana 5 onsewo abamboso 5. Why? Mayiwo akudzitenga kuti kuoneka bwino kwawoko sangalamulidwe zochita. Ndiye muona kuti malangizo awo ni malangizo abwino kwambiri. Ndiye tsopano akumuwuza kuti ihfadhi anni 10 khisalin takul laki dhukhran, usunge zinthu 10 izi ndipo udzazipeza kwa iweyo zilizokuthandiza. Ndiye zinthu 10 zimenezi tingozitchula mwapamwamba, sitizitambasula chifukwa tili ndi masiku insha Allah okwaniranso 10 amene tidzatambasula chimodzi kwa chimodzi kuti zizidzamveka bwino pogwiritsiranso ntchito umboni wa mchisilamu. Amma al-ula, tsopano choyambirira mu zinthu 10 as-suhbatu bilqanaa, iweyo ukakhale naye mwamunayo moonetsa kukhutitsidwa. Ukakhale naye mwamunayo moonetsa kukhutitsidwa. Fa inna fi alqanaa, chifukwa mu kukhutitsidwa rahatul qalbi, muli kudekhetsa mtima pansi. Iweyo kakhutitsidwa ndi zimene mwamuna akukuchitira, mtima wako udzakhala wodeka, komanso mtima wa mwamuna udzakhala wodeka, ndipo nyumbamo mudzakhala bata. Pamene iwe udzapezeke zoti sukukhutitsidwa ndi zimene mwamuna uja akukuchitira, zotsatira zake ni chani? Umamuyerekeza iyeyo ndi manja ena. Ine simandipangira istaona na uja amapangira akazi awo zote, pamene potu basi zinthu zalakwika. Pamene iweyo udzikakhutira ndi zimene mwamuna akukupatsa, usakampange iyeyo kompea ndi mwamuna wina aliyense. Wathania, chinthu chachiwiri, almuasharati bihusni wasam'i lahu watta'a, iweyo ukakhale naye mwamunayo mwaubwino, ukakhale naye mwamunayo mwaubwino, komanso udzikamumvera ndi kumutsatira. Ndiye tikunena kuti mayiwa izakuyankhulazi sizochokera mu Qur'ani ya, chifukwa munthawi imeneyo Qur'ani inali sanavumbulutsidwe. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anali asanayambe kulandira alwahi, asadayambe utumiki wake. Koma muona kuti mayiwa akuyankhula zinthu zimene zinalizodziwika kuti mkazi akamakalowa kubanja, chinthu chimene chimakasamala banja ndi kukhala bwino ndi mwamuna, komanso kumumvera ndi kumutsatira zimene akutani akulamula. Ndiye polumikiza ndi ashiriki at-ta'a tidzafotokoza kodi kumvera kwake ndi kuti, kumene kukusiyanitsa pakati pa kumumvera mwamuna ndi kumupembedza mwamuna. Ndiye insha Allah gawo limene tidzanena. Fa inna fihima, chifukwa mu zimenezi ridha ar-rabbi, zimamkondweretsa mbuye. Apa ananena kuti ridha ar-rabbi chifukwa nena mamushirikuna amakhulupirira mwa Allah kuti Allah ndi rabbul alamin. Tikabwera mu Qur'ani, wa in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah, ukawafunsa iwo kuti ndi ndani amene adalenga dziko lapansi ndi kumwamba, komanso amene amalipangitsa dzuwa kuzungulira ndi mwezi, akuwuza kuti ndi Allah. Ndiye awa makhulupiriranso mu at-tauhid ar-rububiyya, koma imene mavuta ndi tauhid
al-uluhiyya. Gawo ili insha Allah tidzakhala tikutambasulirana kutsogolo kuno. Wa thalitha, chinthu chachitatu, at-ta'ahhudu limawqi'i 'aynayhi wattafaqudi limawdi'i anfihi. Ukaonetsetse zimene iyeyo adzikaona ni maso ake kuchokera mwa iwe, ukakonze zimenezo. Komanso ukakonze zimene mphuno yake idzikamva kuchokera kwa iwe. Fala taqa ainuhu minki ala qabih, ndiye usakalole kuti mwamunayo diso lake likaone pa iweyo chinthu chosamusangalatsa. Mavalidwe nyumba, ukavale momukopa, ukavale chovala chonena kuti iweyo akamaka kuona adzikafuna kukutani kukuyandikira. Zimenezo mkazi wina aliyense amadziwa. Pamene lero lino akazi akumagwiritsira ntchito gawo limeneli pamene akufuna china chake kwa mamuna, ndiye akumapezeka zoti akuvala momukopa mamunayo, akatha pamenepo ndiye amuuze zona ine ndimafuna chakuti. Zimenezo si zimene mkazi wokhulupirira akuyeneka kupanga. Mkazi wokhulupirira pange gawo limeneli pofuna kusangalatsa mamunayo, komanso choyambirira apeze chisangalalo ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yashumma minki illa atyaba rih, ndiye usagalolenso kuti akanunkhe kuchokera kwa iwe kupatulapo fungo lokhalokhala bwino. Osati mkazi kumango nunkha anyezi, maspice, tukuta, mango nunkha matewera amwana, akuti iwo sakudziwa zoti ine ndimakhala busy pa nyumba pano, iwo sakudziwa zoti ndimaphika, iwo sakudziwa zoti ndikulera mwana pano. Asova mona kuti apapa ndi pamene mamuna mumayamba kumamuthamangitsa, chifukwa ngati chinthu chikununkha palibe amene amachiyandikira, kupatulapo achiyandikira atatseka mphuno. Ndiye ngati mwamuna atakapezeke zoti kwa inuyo sakuona zabwino, sakuona inuyo mukutani mukudzisamalira, simukuvala zovala zimene zili zompanga attract nyumbamo, komanso simukununkhira bwino, ndithuli mwamuna amene akatuluka ndikukapita kwina. Ndiye ena amadzisamalira akamatuluka nyumba ya mwamuna, akamalowa ndiye ndikukachotsa kudzisamalira kucha. Potuluka adzithira perfume, avala zovala zogwira thupi. Akamabwerera nyumba akuvala chinkanjo, akuchotsa makeup, akuchotsa zovala zogwira thupi zimene zinali zonunkhira zija. Koma apa sitikulimbikitsa kuti akazi akamatuluka nyumba adzivala zovala zogwira thupi. Ayi, adzisemphanitsa. Zovala zogwira thupizo zivale ni nyumba, zovala zimene zili zokhutala, zosadinda, zopanda malambazi, zimenezo ndiye zivale ni kunjako. Chifukwa kunjako ife tilibe nanu ntchito. Zimangosonyeza kuti akazi ambiri achisilamu gawo lokhudza kudzikongoletsa pa chifukwa cha mwamuna mwa iwo mulibe, zimakhala kuti zatha basi, akangokwatiwa zatha. Warabi'a, chinthu chachinayi, al-kuhlu wal-ma'u, kagwiritsire ntchito kuhlu ndi madzi. Wa'lami anna al-kuhla ahsanu al-mawjud wa anna al-ma'a atyabu at-tibi al-mafqud. Uzindikire kuti kuhlu ndi chinthu chimene chili chabwino mu zimene zili zodziwika. Tikamati kuhlu mu nthawi imeneyo akazi amakhala ndi pauda wina wake wakuda yemwe amampaka mphepete mwa maso awowa, cholinga choti maso azioneka bi kuti adzikhala attractive, adzipereka chidwi kwa mamuna wawo. Ndiye amapaka mmene mumu basi, ndiye kuti amuna awo akawaona dovu chuchuchu. Munthawi yathu ino mwina tikhoza kunena za matichanichi mapensulo awawa amene mumadzilembera mphepete mwa masomo, komanso kudetsa nsidzizi, mapensulo ake amene achi. Ndiye mkazi aphode mwachidule, adziphode chifukwa cha mwamuna wake, aoneke ndithu nkhope ija isinthe nyumbamo. Mwamuna akamamuyang'ana adzitutumuka kuti akazangawa. Zimenezo zimene zizofunikira. Komanso agwiritsire ntchito madzi, chifukwa madzi ndi chinthu chimene chili chabwino mu zinthu zimene zili zabwino, zimene munthu angagwiritsire ntchito pofuna kudziyeretsa nazo. Kale lija zikhozokhala zomveka chifukwa mijigo kunalibe. Anthu amayenda mitunda italitali kukatunga madzi muzitsime kapena kunyanja kumene.
kapena kumtsinje. Ndiye madzi anali chinthu cha mtengo wapatali kuti chipezeke pa khomo. Amamulimbikitsa mkazi kuti iyeyo asamakatalikirane ni madzi, chifukwa madzi ona amene angakayeretse thupi lakelo kuchotsa thukuta, kuchotsa fungo lonse lonyasa. Chifukwa olo munthu udzitche perfume ngati kununkha thukuta sizimamvekanso bwino. Koma pamene munthu wasamba bwinobwino kudzinyula kenako ukamadzithira perfume uja ndi amamveka bwino, chifukwa thupi lako limakhala kuti kununkhira perfume yosati thukuta yani. Ndiye akagwiritsire ntchito madzi ndithu mkaziyu posamba kawiri pa tsiku. Lero lino alhamdulillah Allah watifewetsera tini mijigo, tini mipopi makomo mwathu, koma akazi ambiri sasamba. Kusamba ako inde chabwino amasamba pamene akuti afuna akagone, akuti atopa. Osati kusambira mamuna akuti apapa ndisambe amuna anga ndimve bwino. Akuti ndisambe ndisanagone ndimamva bwino ndikamagona nditasamba. Pamene popo ine ntchito yanu kwa amuna anili pati. Ndi mkazi ngati afuna kuti akhale bwino ndi mamuna wake aonetsetsenso kuti gawo limene lili akusamba ndicholinga choti amuna ake amumve bwino, akamuyandikira amumve kununkhira bwino, apange zimenezo. Osati ndimagona bwino ndikasamba. Ati mufuna kuti muzikagona bwino mutasamba, koma mamuna anu mulibe naye ntchito, ndiye mumuuze kuti akusiyeni. Muzikagona bwino kunyumba kwa makolo anu. Koma na muli pabanja sambani chifukwa cha mamuna wanu. Musambe chifukwa cha mamuna wanu. Komanso mukamaliza pamenepo mukasambe pofuna notsopano kukakwaniritsa udindo wa Allah subhanahu wa ta'ala umene uli kuswali swala ya fajiri. Sati mkazi mwapezeka zonera takugona bwino, usiku wagona bwino akutero ati fuati wasamba chani, wasamba madzi, koma nthawi ya fajiri kakwana usadzuka. Waphwanya ufulu wa mamuna, waphwanyaso ufulu wake pa Allah subhanahu. This is why timanena kuti mkazi amene amavutika kumumvera mamuna, amene yonso ndi kuti amavutika kumumvera Allah. Chifukwa pamenepo mukuona kungopanga zake tu, wasamba wagona mamuna ake sana muthandize, fajiri yakwana sakudzukanso kuswali. Wa amma al-khamisa, tsopano chinthu chachisanu, at-ta'awudu liwaqti ta'amihi. Mukaonetsetse nthawi yake yakudya, mukailemekeze nthawi yake yakudya. Fa inna hararatal ju'i malhabatun, chifukwa ululu wa njala ndio opweteka kwambiri. Ululu wa njala ndio wawa kwambiri kuposa somwina chani kupyani moto munthu. Ndiye mupezeka kuti amuna anu mwina amabwera kandi 5 koloko kandi 6 koloko, inu mukukonza chakudya akumadya manaini. Zimenezo sizoyeneka kuchita mkazi wa pabanja. Mkazi wa pabanja ngati chabwino chakudya cho amakonza mwina by 8 kapena amuna ake amadya akamachokera ku swala ya al-isha, akonze kenakake kuti amuna ake akafika afikire kudya kamene kacho. Afikire kudya. Chimenecho ndi chikondi chimene mkazi wa pabanja akuyeneka kuchita. Osati mamuna akafika pa nyumba basi adzipezeka zoti akukavundukula mapoto chifukwa cha njala yamupweteka. Inuyo nokha mayi muzizindikira kuti amuna anga aja akubwera. Basi kuchipindako muli ndi kambali kandi kachinangwa kandi kachimanga kandi kambatata kandi chani mwayikira pabedi. Basi atenga adi kandi mwayikira ku sitting room adi. Chimenecho ndi chikondi chimene mkazi akuyeneka kuchita. Chifukwa cha njala imampangisa mamuna kuyankhula zinthu zosakhala bwino. Kandi ti olanga khale opanda chomwera, bora yeye amwe basi at least atani abweretse mmimba muchina chake. Gawo loyamba limene. Gawo lachiwiri, pamene mwamunayo tsopano akudya, inu musamuyankhule zinthu zimene zili zosalongosoka. Amuna ambiri amadandaula kuti amwene koma kunyumbako ya tikamadya basi mabiru. Ufatu nde uunde ndo malizake. Akuti ufa ndo maliza kumuuza zimenezo akudya. Inu mesa muli ndi phone banyi maleka kumuimbira ku office ko kunena tamunanga koma ufa umene tatsala nawo ndochepa, mwina kumene kumukathamanga mukapeza kwa ndalama takabweseni kamene kuti kapitire ku chigayo. Ali kunchito komweko. Mamuna ndeta apeza koma kufika ku nyumba akudya ndiye mukukamuuza mavuto pakudya. Mukamuuza za mavuto pakudya. Malomoti pakudya paja mumlemekeze. Chabwino muzika mankhani zongocheza basi nkumase. Amuna atu ngati amathawa kudya ni mkazi wawo kufuna kuti adzidya okha nkhani yake makhala kuti akaziwo pakamwa. Osapapumitsa apo iya kuona ngati kuti mukangokhala chete ndi mudwala.
Mudzaone amuna muzango wauza ena ache kuchokera mwa abale anu kuti muzapite ku office kwa amuna ngati amadi yako mmemo ndiye muzakajambule ka video tizaone mena mudzaona kuti amuna anu amasangalala kwambiri akamakadi mmemo ndi ndani ndi amuna anzawo. Chifukwa chani nkhani zimene zimakambidwa palipo zabwinobwino zokhazoka pamakhala palibe zokamba za mavuto koma iwo akabwera kunyumba kwanu mavuto basi pakudya mavuto kungofika kungolowa pa khomo mwamuna amachita kuti ndimveso zinthu. Ndiye wasadisa namba 6 chikulumikiza naso ndi namba 5 alhuduu inda manamihi mukalemekeze nthawi yake yogona. Fa inna tanghisa an-nawmi maghdabatun chifukwa kumusokoneza tulo mamunayo ndi chinthu chimene chimamunyasa kwambiri. Akazi ambiri ndikuti sama pagwira zimapezeka zonena kuti amulalatira kapena amuza mabiru pa nthawi imene amadya ija chakudya chija akungochidya kuti poti ndi njala ningokhuta basi nanga ndipanga bwanji koma sichimakoma. Akachoka mmeneko akupita kuchipinda kogona kumenekonso 2 hours akuti ndi nkhani ndi ayambepo pamenepo mwamunayo si munthu amene wakulakwirani kuti ali ndi milandu yanu. Mwamunayo si mwana wanu. Mulemekezeni ameneyo, mulemekezeni. Izi tizafotokoza tanena kuti sitikufuna kuti tizichulutsa zokamba koma tikungopereka mapoint. Tizafotokoza kuchokera muzimene masahabiyati amachita ndi amuna awo akabwera nyumba komanso akapita kuchipinda mukaone mmene amaperekera ulemu. Mkazi azimudziwa mamuna kunena kuti apa mamuna wanga ndiye wasangala pamene kunde mkazi azimva bwino mosati mkazi chimene akungofuna ndi za iyeyo basi. Wa amma as-sabi'a tsopano chinthu namba 7 alhifadhu ala baitihi wa malihi fa innahu min husnu at-taqdir. Kaonetsetseni kuti mukusamala nyumba yake ndi chuma chake. Kusamala nyumba ya mwamuna ndiye kuti mukukonza panja ndi mkati momwe akangaudi aja mwachotsa mawindo mwapuputa nyumba makolopa kuchipinda kwanuko mwakunzako ndi zipinda zina zonse. Kati muli ndi ana akuluakulu amene wawuzeniso ni kuti pa nyumba apa pasamakhale pa uve pa nyumba pansilamu kumafika nchenje mwa ngati kuti palibe mkazi. Komanso tikamakamba za wamalihi ndi chuma chake mwamuna yetu anagula mipando nyumbamo. Mwamuna anakugulirani mbale, anakugulirani makapu, anakugulirani maspuni. Zimapezeka zona kuti ana maspuni akakhala kuti ndi ana ang'ono basi mai kumango asiya maspuni kumango pezeka zoti ina ili kudzala, ina ili kuti, ina so ili kusukwa bedi. Maspuni kumango pezeka zoti mwamuna akugula maspuni kungotawa 1 wiki maspuni onse palibe. Kumene koko ndi kusakaza chuma, simukusakaza ndinuyo koma mukulolera kuti chumacho ana awaziononga. Careless. Kumapezeka zonena kuti ana ndikumasiya mkazi ati ana kutenga mpeni ndikumabaya mpando. Kumalumba pa mpando basi mpando uja kusosola kuti inu musalole kuti ana wapa. Auzeni kunena kuti izizi musachite bambo ana anavutika kugula chimenechi. Kumakwapula. Makazi nditwaye mukalowerowe makomo mwasilamu mukaone. Zimene ana anapanga kuchuma cha bambo wao. Mai alipompo anaphwanya maskirini, anaononga kaya wireless, makapu ndiye adochewa phwanya mbali ndeza phwanyidwa ndi zina zotero. Chifukwa chani? Chifukwa nati maiwo amango yang'anira basi. Kumango yang'anira. Ati ndi mwana amene musiyeni. Akagula china, bambo wake tu ndamakobira akagula china. Ino amwali basi matama. So kumeneko ndikusonyeza kusaganiza bwino kumene mkazi angakhale nako. Ndiye kuonetsetsa kuti nyumba ikuoneka bwino ikusamalidwa komanso chuma cha mamuna chikusamalidwa bwino ndalama simu kusakaza ndi zinthu zimene zikuchokera mu bwino min husnu at-taqdir kuchokera mu bwino sonyeza munthu akuganiza ndithu ali ndi ubongo. Wa thamina chinthu namba 8 ar-ri'ayatu lahu wa iyalihi. Kaonetsetseni kuti mukulera ana ake bwino ndipo pali gawo lina limene likukhudza akapolo. Akapolo apa mamuna amatokhala ndi akapolo amene wawagula kapena wawapeza kudzera ku nkhondo. Ndiye mayi akhale nawo bwinonso amene. Nthawi yathu ino mamuna amatokhala ndi antchito kandi gateman kandi alonda mayi amawalalatira. Mayi amawatenga ngati ndopanda ntchito.
mayi apezeka zonena kuti ngati akugwira ntchito ku kampani ya bambo basi iye ndi amazitenganso ngati ndi mwini kampani mango alamula zinthu zimene zili zosayenera mpaka ana akazi ena amafika pomamulamula mwamuna ayi ndifuna wantchito pa kompani ndatopa ndi kuchapa ino mukatope ndi kuchapa ndiye muzikamuza mwamuna akakupezereni wantchito azikakuchapirani ngati mwatopa ndi kuchapa pezani wantchito azikuchapirani ngati mufuna kuti muwononge banja lanu muona kuti akazi anasiya kuphika nsima anasiya kuachapira amunawo mpaka ana wantchito amachapira amunawo akaziwa zinthu za mkati faliyadhu billah kazi wa Chisilamu ndi omachapa zovala za mwamuna wake asalole kuti wina aliyense achape zovala za amuna ake kazi wa Chisilamu ndamene ngati muli ndi wantchito pakomo musamalole wantchito aziphika nsima imene amuna anu angadye musamalole wantchito kuti aziphika ndiwo zimene amuna anu angadye musamalole wantchito kuti azikuchapirani zovala za amuna anu zimenezo zichapeni nokha ngati angakuthandize nazikuthandizani zinazo kuwaphikira anawo koma inuyo mind business ya amuna anu inuyo kudya amuna anu azidya zakudya zophika inu zokonza inu ndiwo zovala zimene azivala azikhala kuti zachapidwa ndi inu zosita mwasitira ndinu chinecho ndi chikondi chimene amuna akuchisowa mu nthawi amuna akumapezeka zoti akuakonda ntchito chikondi chikumapanga shift kuchoka kwa ntchito chikondi chikumapanga shift kuchoka kwa inu ndi kumapita kwa wantchito ndi ana omwe mpaka ana lero lino ana akumapezeka zonena kuti akusambitsidwa ndi wantchito kuvekedwa ndi wantchito kutonthozedwa ndi wantchito kuchezetsedwa ndi wantchito mwana uja mpaka ana chikondi chake chimasintha kuchoka mwa mayi yake ndi kupita mwa wantchito ngati lero lino ana akuchita mwano kwa mayi yawo mayi amene kuti wafunse mafunso ndi amene akhala bize ndi kariya yawo moyo wawo akuti ali bize kupanga makobi alibe nthawi yotani ati anabereka kunatha basi ndiye mudzaona kuti ana ngati chikondi chikuchoka pa amayi yawo ndifanira kuti amayi yawo anayiwala kuchita chikondi pa mwanayo ali wang'ono Chisilamu chikamanena kuti mayi lerani anawo mwaubwino chimakhala kuti chikufuna kulumikizitsa bondi ya inuyo ndi anawo mwana amene mukumulera mukumusambitsa pena mukukhala naye pasi mukumacheza naye nkhani mukumulangiza mwana ameneyo amadziwa kuti awa ndi mayi yanga ndipo amadzawapatsa ulemu pamene wakula koma mwana mayi chikondi sakuchidziwa kwa mayi ndi akamaka kunyozani muzikanaite koma ana amasiku ano ndo amwano munaphunzitsa ulemu mayi simunaphunzitse ulemu munalibe nthawi munalibize ndi kariya yanu munalibize kupanga ndalama so aleleni anawo bwino pokhala nawo pasi kuwaphunzitsa chipembedzo cha Allah kuwaphunzitsa khalidwe labwino kuwaphunzitsa ngati ali ana akazi kuwaphunzitsa kulemekeza mamuna chifukwa mwana wamkazi amaona zimene inuyo mayi mmapanga kwa bambo demo mukupanga mwano nayenso mwana amatenga mwano omwewo nayenso mwana wamkazi amaona mmene bambo akukupangira ni treating ndi amatengeranso zimene bambo akupanga ngati ana akukhala zigawenga muone kuti akuchokera mafamilies amene mayi ndi chigawenga bambonso ndi chigawenga ndiye kaonetsetseni kuti anawo mukuwalera bwino wa amma tasi'a tsopano chinthu cha namba 9 fala tufshi lahu sirra usakalole iweyo kuti ukaulule zinsisi zake usakalole iweyo kutani ukaulula zinsisi zake akazi ambiri pamene papa ndi la haula wala quwwata illa billah akazi ambiri amakamba mavuto amunawo amunanga ineyo sakumapanga zakuti amunanga ineyo sakumatere mpaka na yena amabwera ndomayate ine amunanga chindikwatilireni sana ndikwaniritsepo chilakolako changa inu mukukamba zimenezo kwanda chinsisi chimene Allah subhanahu wa ta'ala anachiyika chachikulu kwambiri kuti mkazi achisunge ndi chinsisi cha mwamuna wake chinsisi chimene chocho mkazi sakuyeneka kuti achitu ngakhale nyumbamo mukupezeka muli mavuto a mtundu wanji mkazi chinsisi chimene chocho kufoka kwa mwamuna wake asakakutchule kuti kugulu Ibrahim alayhi salam ndi mwana wake Ismaila muli nkhani yayikulu imene inshallah tidzayifotokoza koma mwachidule Ibrahim anabwera kudzamuona mwana wake Ismail ndiye anafunsa kuti amuna anu ali mkazi anati aya achokapo apita kuuzimba chabwino makhala na ubanja amuna anu pano mkazi anayamba kumasuka mamuna amene ndi mamuna wachabe kwa basi pano tumangokhalira mwangodya ngwani basi tumangodya zakudya zosakhala bwino ndipo ine ndatopa naye mamuna amene bambo anangoti chabwino amuna anu akabwera mudzauze kuti
ndimawapatsa salamu ndipo asinthe loko wa chitseko ichi. Ibrahima anali mtumiki wa Allah, Ismaila analinso mtumiki wa Allah. Mawu amenewa onsewa anadziwa tanthauzo lake. Ismaila atabwera ndikufotokozeredwa kunena kuti kunabwera pano agogo ena ake amanena zakuti ndani anakuti akuti loko wa chitseko ichi musinthe. Ismaila anamvetsetsa. Mawu akanangoza mayi pachitani muzipita. Anamusiya mkazi amene. Chifukwa cha mkazi wa ulu azinsisi. Amuna anuwo anthu kufusa amuna anu makhala nawo bwanji inu mungonena ndi makhala nawo bwino. Ngakhale mukudziwa kunena kuti kunyumba kwako ndi mavuto iwo. Koma mungonena kuti amuna anga ndi makhala nawo bwino. Basi zatha pamene. Chifukwa inu mukayamba kunena kuti koma amwali nkhondo amuna achisilamu mwakuti basi zinthu zaipa. Chifukwa chani? Fa innaki in afshaiti sirrahu lam ta'mani ghadrahu. Nditudi iweyo ukaulula chinsisi chake, nditudi sudzakhala wotetezeka ku mkwiyo wake wa mamunayo, sudzakhala wotetezeka ku mkwiyo wake akadzafuna kuti akubwenzere, yani kuti nawenso akuyalutse. Ifana mamuna akhoza kuyamba inu akazi amene akuti chani kodi amene akunena kuti chani, nde adzamba kukuyalutsani zinthu zonena kuti zidzakupwetekani inuyo. Ndiye mukamusungire chinsisi, chifukwa kusunga chinsisi ndiye kuti mukumulemekeza mamunayo. Wala ashira, chomalizira namba 10, wala ta'asi lahu amra, sakamunyozere iyeyo chilamulo chake, sakanyoze chilamulo chake iyeyo mamunayo. Chifukwa wa in asaiti amrahu, ukakamunyozera iyeyo chilamulo chake, au gharti sadrahu, basitu ukapangitsa kuti chikondi chake chimene anali nacho mu mtimamo pa iweyo basi chikachoka, udzabweretsa kunyasidwa mu chifuwa chake, udzabweretsa kunyasidwa nawe mu chifuwa chake. Atswai timanena kuti mkazi ola kongole chotani ngati mkazi amene sakumvera mwamuna, mkazi amene ni mkazi wonyasa. Ndiye amuna anuwo adzakusiyani inuyo ndikumakalimbana ndi mkazi amene simungayembekezere. Akazi tamayankhula atu koma amuna ndi galu mamuna, olo mpangire chinya chilichonse, amwali olo uzikongoletse, olo pite ku saluni, olo usambe, olo ununkhire, mamuna ndi galu basi, amachoka pa nyumba apo ndikupita kwina. Bodza mayi, bodza. Inuyo ndi mmene mukuyankhuliramo ndi mmene mmapangiranso ni mwamuna wanuyo. Mwano akakulamulanizi simuchita. Ndiye mwamuna atu mtima wake umakhazikika pamalo pamene pali mtendere. Basi mwamuna mtima wake umakhazikika pamalo pamene pali mtendere. Pamalo pamene palibe mtendere mwamuna sakhalapo. That's why amakalowa kunyumba konunkhako, kumene mukukunenako kuti ndikosalongosokako, mkazi amene ali osaoneka bwinoyo amapita kumene kuchako ndikumakakhala kumene kuja basi mtendere. Koma ni mkazi onena kuti mwina ndinuyo ali kutalitali kwa basi, limadha kaliberano kunyoza chani zilamulo zake za mamuna. Ndiye anamalizitsa ndikunena kuti thumma taqi ba'da dhalik, pambuyo pake iweyo uope alfaraha baina yadayhi in kana tariha, uope kukhala wosangalala pamene iyeyo akudandaula, ukaope zimenezo. Pamene mwamuna akuonetsa odandaula, iwe ndio uzikasangalala. Alipo akazi amene mwene ife mavuto tilibe, odandaula ndi zake basi, nthawi inonso ndiye madakuwaona amuna ondeka kukhumuda pamenepo. Kazi amene akubweretsabe mkwiyo waukulu mwa mwamuna. Komanso wala ktiaba indahu in kana fariha, usakaonetse kukhumuda pamene iyeyo mwamuna yakusangalala. Wa'lami, uzindikirenso mwana wanga, annaki lan tasili ila muradiki minhu hatta tu'thiri ridahu ala ridaki. Iweyo sudzapeza kuchokera mwa mwamunayo zomwe umafuna, sudzapeza zomwe umakumba kuchokera mwa mwamunayo mpakana utapanga chisangalalo chako kukhala pansi pa chisangalalo chake cha mwamunayo. Ukapange zokhumba za mwamunayo kukhala pamwamba pa zokhumba zako.
ukaonetsetse kuti zimene ukuchita iwe koma amuna anga izi akasangalala nalo. Ngati mukufuna kugula chovala ino choti muzikavala nyumbamo chizikakhala kuti kodi chimene amuna anga akasangalala nacho. Ngati muli ndi foni jambulani, amuna anga ndifuna kugula ichi, ndika ndalama ndifuna kugula ichi, kodi ichi chikukusangalatsani? Amene ndeni mkazi wa pabanja asapange zoti ine mimi nde umimi wake ukaononga banja. Komanso wa hawahu ala hawaki, akazipange zilakolako za mamuna kukhala pamwamba pa zilakolako zake za mkazi. Akazi ena amanena kuti ine lero lya kuti ndilibe chilakolako ndi basi tenti ngogonana. Inu ngati mulibe chilakolako mwafusa amuna anga mundifuna madzulo ano, asi ndikufuna nacha bwino basi andikufunani inu pangani zothekera kuti iyeyo mwamuna chilakolako chake chichoke basi. Inu olo mutapezeka zoti simukuchosa chilakolako vuto palibe, koma mwamuna mwatani mwamusangalatsa. Izi ndi zinthu zazing'ono koma ndi zimene kunja kumanja ambiri awonongeka. Mkazi akungopanga za mimi ine basi akuti za iyeyo basi. So mukaona malangizo awa ndi malangizo akulu kwambiri kuchokera kwa mayi kupita kwa mwana wake wamkazi. Ndiye mmene tinanenera kuti tidzakhala tikuwatambasula amodzi kwa amodzi insha Allah mpaka anakufikira pamene tidzamaliza. Ndiye tikhulupirira kuti Allah subhanahu wa ta'ala atipatsa kuthekera, koma ngati satipatsa kuthekera basi umwe nimene iye wakozera, ndipo iye fa'alu lima yurid, amachita zomwe afuna. Ndiye kwa lero tisire pamenepa. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.